Lamo lah lu leh. Pegang badan den lu. Udah lah. Aduh, sasak angok den. Eh, alah, musik apo tigo, bang? Lah sasak angok den. Ah, mandi den, eh. Laju deh. Eh, mande. Tantu makin hari makin parah dia, ah. Foto je tapi iyo. Benda lu ka bengkel leh. Ah, jadi bayi ko yo. Pasal tu lah. Abang mulai nak kemek. Ah, raso lah. Cia. Hah? Andi, orderan aleh. Nanti nak. Eh, orderan aleh. Lima ko. Boleh lah keko. Ah, biar dulu kan. Ai, dia tu baru. Dia buat nak. Weh, aki nyak ah. Eh, sadar. Ai, aduh, orderan ni bola. Ai, aduh. Eh, nyak, aduh, nak. Eh, lah. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, lamo baca ulih ko. Ah, dari tadi menunggu ni lah, kalam lah ria. Man. Kata nomor dia lah. Iyo lah, dari tadi aku buka mai. Minyak beri lah. Hai, udah hantar lah sedikit lah. Iya. Bang. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Pitih ndak ado, puaso pun alah datang. Urang ka bulan puaso deh, rumah beko lo. Aja doh. Pulang rumah lo. Tidak tu. Dayun tapi bual. Aja doh. Den be undang urang untuak bulan puaso lah. Rumah lah barasiah ko. Den be undang urang tu. Oh. Malam tu hari dah lah. Hari tu kau sampai. Udah mampu jauah bah, aja tu, no. Beleh. Bayar dana di mah. Ayo, kenapa sih dah? Eh, mandi. Udah iko proyek tinggal ni ah. Kacau barajo urang ko mah. Bang, anda apa? Bang, mogok anda apa? Ni nak abih lo minyak aja ko. Caliak lo. Onde abih lo minyak Honda dia. Aduh, mandorong den pulang ni ko mah. Eh, alah ya. Eh, alah. Adeh, mintak deh. Artis ko dalam setak ngodan. Mana? Nak bela nak? Nanti aku. Oh. Kadiak, manga siko kadiak? Anu, apo? Honda mati dah. Ha? Honda mati dah, manga dah? Siapa nyuruah parkir siko? Yo, Honda mati ah. Jalan-jalan umum ah, manga buliah dah. Ndak ado dah, usah. Urang lamo dah siko kadiak. Ayo, dah lamo dah. Eh, awak Honda mati dah, baa caronyo? Ndak ado baranjak lai ko doh. Ha? Iyo dah. Ado pun ayo lah. Eh, dah. Piti parkir mah, yo, ado piti parkir. Piti parkir apo dah? Honda nyo mati, ndak ado bali minyak doh. Ndak ado tiak doh dah. Cabut-cabut ayo lah. Cabut ayo lah. Eh, yo. Kasian dulu lah, dah. Eh, yo. Eh. Alhamdulillah, abih nambah. Ni dah, siap dia kana sambal dia, tingga dah. Cerita ni. Kamu ngopi tu kan. Ang ka ma ko leh? Ndak siko leh, tak. Ayo, duduak ang den lalok leh, serang leh. Eh, marasai nak badan ni, oh. Alah makan dah dapek, lah dorong Honda lo. Kini den nai marasai den. Alah, ka iko den nah, ndak lah kalian subscribe leh doh. Jan lupo kalian subscribe yo. Lah.